Gean ik nei twa dames dy't yntusken eh, moai foar de fleugel, moai klassyk byld trouwens, eh, sitten gien binne. De iene hat in fioel, de oare gitaar en se gean beide ek noch sjongen. Eh, ik ha it oer eh, Sniewyt, mar ik ook sizze Grytsje leau ik, hè? Sniewyt, ja, it is helemaal nij. Dit is in nije kombinaasje. We seinen, ja, no, we neame ússels Sniewyt. Mar mei ik it even ferklearje hoe Ja, we de graach. namme komme? Nou, myn twadde CD hat de namme Wytfear, dus dêr is it stikje wyt fan. Sjoukje dy spilet ek yn de muzykduo dat hyt Desert Snow. Sjoukje de Hoop. Sjoukje. Dag Sjoukje, hoi! Nou, en eh, snow is fansels snie. We seinen, hey, in stikje fan Sjoukje, in stikje fan my, dat wurdt Sniewyt. Ha je faak oefene? Oh, elke wike. En hoe faak ha je al optreden? Nou, uh, snein dogge we dat eigentlik foar it earst. Dus it wurdt, eh, ja, it wurdt gewoan prachtich. Net ferklappe wêr, ha wy in cliffhanger. Moai sa. Mei ik dat ek ris in kear sizze? Ja, ik ha in cliffhanger no wie lang. Se gean earst even in nûmer dwaan en dan ferklappe we dan wer even spylje. Sille we it sa dwaan? Prima. Hoe hyt it jim earste nûmer? Dat is in nûmer fan mysels, it hyt eh, By de See. En op myn CD Wytfear sjong ik it ienstemmich en no mei Sjoukje dogge we it twastemmich. Grytsje, Sjoukje, mei oare wurden, Sniewyt. Bin op wei dizze dei, nim al myn tinzen mei nei dit stee by de see, nei it lân fan it strân. As ik woe, as ik koe, fleach ik de grinzen oer as in fûgel, sa heech op 'e wyn. Wetter en streamen litte my dreame, nimme my mei oan 'e hân. Rûzjende weagen, iepenje eagen, jouwe my rêst yn mysels op it strân. Bin op wei dizze dei, nim al myn tinzen mei nei dit stee by de see, nei it lân fan it strân. As ik koe, as ik koe, fleach ik de grinzen oer as in fûgel, sa heech op 'e wyn. Brûzjende branning skjint myn spanning fierder op rêstich de kym. Wjukken en loften, tiden en skoften, fleane de fierte de frijheid yn. 't Wurdt al let, mar myn hert komt hjir sa wer ta rêst yn it gebolder fan 'e see. Lit ik soargen en rêst, sterk en frij fiel ik my, wylst ik de krêft wer krij om te gean en te stean wer opnij. Brûzjende branning skjint myn spanning fierder op rêstich de kym. Wjukken en loften, tiden en skoften, fleane de fierte de frijheid yn. Hieltyd wer kom ik dêr, wylst ik dy branning hear op dat stee by de see, by it lân fan it strân. Sterk en frij fiel ik my, wylst ik de krêft wer krij om te gean en te stean wer opnij. Om te gean en te stean wer opnij. Om te gean en te stean wer opnij. Applaus foar Sjoukje Hoop en Grytsje Kingma. Ik rin even om de fleugel hinne. Dag dames. Ja, goeie. Hoi. Sjoukje, wat foar band sitsto al spile of, of spilest al hiel lang? Nou, je spelen. Nou, ik heb hiel soad yn uh, symfonieorkest spile. Oké. Uh, myn uh, fan no uh, jongs oan begjint. Ja. Mei fioelspyljen en uh, elke kear ferhúzje wer in oar orkest opsykje. Altyd uh, spyljen bliuwe. Ja. En, en nou, ja, dat, dit is wol wat oars dus. Dit is even wat oars, ja. Ja, ik moast uh, in bytsje minder yn mei uh, de muzyk en uh, mei myn wurk fanwege myn hannen. Wat no? En, nou, lêst fan in soart RSI, hè, over, uh, overbelasting. Koe myn hannen net mear omheech hâlde. Dat is wol de nachtmerrie fan elke muzikant folgens my. Dat is ek sa. Ik fan je wurk en ek fan je, fan je muzyk. Kostet it no in protte muoite dan, mei oare wurden? Of, of? Nou, sa net. Mar ast yn it symfonieorkest spilest, dan spilest uh, behoarlik lang achter mekoar en yntinsyf. En uh, dat koe ik net folhâlde. Ja, mar Grytsje dy wol wat pauzes gunne, fynst ek net? Dit, uh, ja, dan mei ik sjonge, dan mei ik spylje en dan mei ik prate. Wat nou? Ja, even prate. Ja. Mar wat leuk, in bytsje muzikaal avontuer dus fan dy. Ja, ja, seker. Ja, it is wol leuk. En uh, ja, mei Desert Snow uh, noch ris wol even optrede. En, uh, mei Grytsje ris even. En dan spyl ik wer ris even mei, mei in symfonieorkest ris even, as se even help nedich ha. Dan, uh, sa. Ja, sa kom je de tiid mear as leuk troch. Ja. Grytsje, uh, nou ja, fertel mar even. Sneintemiddei mei syn beiden. Uh, ek noch mei Adrie de Boer derby. Ja. Jim spylje net mei him, mar it is mear Jawol. apart fan elkoar of wol? Ah, ja, ja. Sjoch, we ha net uh, repetearre, want der wie gjin tiid foar. Mar ik ha uh, in pear jier lyn ha ik ris in kear in dûbelkonsert mei Adrie dien. Toen ha we wol repetearre. Nou, dat sit der noch wol in bytsje yn. En we seinen, nou, we komme snein flink op tiid. En dan ha we, we seinen ek fan, it is leuk, we dogge dit konsert úteinlik mei ús trijen. Dus we dogge trije lieten dy't ek dy't elk in bytsje hat, sis mar. Dus ien liet fan Adrie, dat sjonge wy mei. En dan spilet Sjoukje ek fioele by. Ien liet sil Sjoukje solo spylje, dan begeliede wy har. En ien liet fan my, dat dogge we ek mei ús trijen. Dus we meitsje in, in hiele leuke mix. En fierder hat Adrie dus syn eigen programma. En wy ha ús eigen programma. Echt fan nou, de muzyk dy't we beide, ja, wat ús oansprekt. Dat is it leuke, hè, as je optrede. Je kinne útsykje wat je sels moai fine. Mar we binne wol hiel benijd oft ús publyk it ek moai fynt. Dus wy hoopje ek op in soad publyk. Nou, uh, meitsje even in schaamteloze reklame. Wêr is it? Hoe let begjint it? It is uh, yn uh, Jobbegea Skuorregea. Dêr skynt in hiel prachtich moai tsjerkje te wêzen. Ik ha der noch noait. Skynt. Ja, ik wit it net. Ik ha der noch net west. Ha gewoan navigator hè, op in Ja, mobile en, telefoan. En dat adres is Kerklaan 3 yn Jubbega. Want Jobbegea, dat ken de TomTom ek net natuerlik. Jubbega. En it begjint om healwei trijen. It is in Tsjoch-konsert hè, fan de feriening Tsjoch. En de entree is sân 50 en it is ynklusyf in konsumpsje. Ja, ik lit ek even foar de minsken dy't noch steeds foar televyzje of ynternet de bylden sjogge, even de poster sjen. Dan kinne de beide kameraminsken noch even dêrop ynzoome. Adrie de Boer dus en Sniewyt, jim mei syn beiden. Ah, dat wurdt in moaie middei, dat kin hast net oars. It wurdt geweldich, it wurdt geweldich. Ja. Ja. Noch even ien kear, wêr presys? Skuorregea, Jobbegea, Kerklaan 3. Ja. Nou, en uh, de tomtom mar oan en dat komt altyd goed. Um, ha je noch in nûmer? Ja, wy, uh, uh, dat is eigentlik it nûmer ek wêr troch Sjoukje en ik wat mei-elkoar binne begûn te spyljen. Dat is in liet fan in hiele uh, ja, smoarrike frou út Jirnsum. Oh. It is skiednis, wêr't we it no oer ha. Se libbe sa'n bytsje 100 jier ferlyn. En um, uh, Simon Skoustra, dy is histoarikus, dy hat my frege Kinsto dêr ek in liet oer meitsje? Nou, dat fûn ik wol in hiele nijsgjirrige útdaging. Dat ha ik dien. Ehm, dizze frou waard Earme Antsje neamd, mar se wie smoarryk, want se hie it measte jild fan it hiele doarp. En toch wie se ek hiel earm. Want se woe hiel graach trouwe mei de leafde fan har hert. Mar ja, dat wie in ienfâldige skilder en dat wie fier ûnder de stân. Uteinlik wie se wol hiel modern, want se wie ien fan de earsten, of ja, wit ik net, yn dy tiid, dy't der in latrelaasje op neiholde. No, dat ha ik allegear wat ferwurke yn it liet Earme Antsje. Ik hâld my stil. Sniewyt. Earme Antsje waard se neamd, mar wa hie der net fan dreamd om wat fan har jild te krijen, har besit, har landerijen, 't wie har lykwols ek ta lêst. Earme Antsje, se siet fêst. Earme Antsje hie as faam noait in frijer by har naam. Och se wie fierstente sinnich en sa bleau se oer allinne, want de leafde fan har hert woe se ha, mar dat koe net. stânsferskil wie fierste grut. De famylje sei har hurd, Sykje in boer út eigen rûnte, net sa'n ferver, dat is sûnde. Antsje knikte wol fan ja, mar har hert woe Pieter ha. Boer by boer, sa bleau yn stân. Pleatsen, fee, besit en lân. Antsjes leafde waard ferfalle, want se mocht gjin keunstner wolle. Earme Antsje waard bestjoerd troch famylje, bân en bloed. Mar doe't frij ticht op elkoar nei har heit, har mem ferstoar. Foel beheining fuort foar Antsje, krige se dan no har mantsje. Yn it grutte hearehûs wie de romte by de rûs. Earme Antsje die it net, koe net trouwe foar de wet. Want se woe gjin argewaasje, 't waard dus mar in lotrelaasje. Praktysk wie dat net in toer, want Pieter wenne foar har oer. Yn har testamint beskreaun stie, Begraaf my neist myn freon. En sa bin se sûnt har stjerren yn 'e ivichheid tegearre. Dochs in span, mar nei har dea By it libben joech har jild har neat. Sniewyt, Sjoukje de Hoop, Grietje Kingma, kommende sneintemiddei tegearre mei Adrie de Boer te sjen yn it kader fan de Tsjoch-konserten. Ik sis der noch mar even by. Healwei trijen set it dêr útein. Sorry ast der iets earder bist, set de tomtom oan, sa kinst net ferdwale. Grietje, sjoch wol út. No sa, hè? Ja. Oars giet it net troch. Grietje is ferdwenen. Ja, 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 ik moat, ik moat him der wol yn sette, ja. Klopt. Want ik soe it net witte wêr't it is.